Mlaen â ni yn y gegin, Elwen, gen i gacan hyfryd ar y ffordd. Mi oedd y pryd gyntaf fynd i gegin hefyd. Oes wir, cacen gaws tiramisu. A be dwi wedi gychwyn, fel da chi'n gallu gweld y fan hyn, so dwi wedi wneud y gwilod, y crws, fel da ni'n neud gyda bisgedi, ond tro ma, dim defnyddio y rei digestives, dwi wedi mynd am y rei fel bisgedi Marie, crunchy na, neu fel y rei te, porridge tea neu iawn. Ac mae pawb gwybod sut i wneud hynna, toddi menyn, roid y briwsion a'r bisgedi fewn, ac os da chi eisiau bach fwy o crunch, siwgr. A wedyn, be dwi wedi neud efo hwnna, ros i yn y popty am 10 munud iddo fod yn hyd yn oed fwy crunchio. Okay, so dyna yr tin di wneud. I'r gymysgfa rwan, lle da ni'n mynd i gael y gacen gaws, beth sydd gynna i yn y fowlen ydy caws hufennog wrth gwrs, ac hefyd y caws mascarpone yr un Eidaleg sydd yn eitha meddal. A dwi am roid i fewn y fan ewan vanilla, tua, dwi'n credu rhyw lwy de o vanilla, os ydy o'n vanilla da, a siwgr mân. Oce, so ddim eisiau gormod o siwgr fanna, a'i droio yn sydyn. Yna, i fynd gyda hwnna, mae gennau hufen. Hufen wedi chwipio, a wedyn geith yr hufen fynd i fewn. Di heb ei chwipio'n Sbwylio ni heddi gyda'r hufen mae gyd. Gwybod bod hi'n wyl y banc. Wel, mae'n benwythnos yn dydy. O'n i'n cymryd gwyl y banc i golli pwysau fan hon i gyd. A dan bach, da chi angen, felly... Wel, mae'n traffath ni, di dan bach yma'n un. Na, dwi'n gwybod. Siarad i dros di na. Sorry, Siarad. Ond mae o'n neud pwdin neis, t'mo? Lle da chi jyst yn gwneud y cam yna, lle mae gynna ni'n cymysgfa gaws wedyn yn barod hefyd. Reit. Oce, da ni symud ymlaen rwan at y gymysgfa i wneud o fwy debyg i tiramisu, lle da ni'n defnyddio yr sbwng yma, yr bisgedi bach yma. Hein da chi'n arfer ei mewn trifles a bethau fel yna, ynde? Lle tiramisu coffi cryf yn dydy. A beth sydd gynna i fanna ydy rhyw ddwy lwy fwrdd o goffi fel espresso. Es i am y powdwr cryf. Dwi wedi rhoi dŵr cynnes i doddio, a rwan be dwi'n reid ydy'r gwirod yma, yr blas coffi, yr Kahlua yma. A mae'n edrych yn lot, yn gewch chi weld faint mae'n sugno, a dyma be dwi wedi ddefnyddio. Dwi wedi rhoi bach i chi fanna, con bod chi heb flasio blaen. Na, dwi'n rhoi wedi. Ond mae o blas coffi cryf. Yndi. Lle i fod o? O, mae'n neis hefyd. Mae o'n neis. Mae'n felys hefyd, yn dyw e? Ydy. So na gwylwyr ddim isio reid alcohol. Gryf fel na, dydy. So gwylwyr ddim isio reid alcohol, so nhw'n gallu jyst rhoi bach o siwgr a fwy o goffi. Chi'n gweld rwan be dwi'n mynd i wneud yn sydyn. Dwi jyst yn rhoi y bisgedi mae mewn desgil, ac yna jyst gadael nhw sugno fyny hwnna. Felly ti'n gadael nhw, jyst troelli nhw? Jyst troelli nhw. Dwi'm eisiau nhw ddisgyn y ddarnau. A wedyn mae jyst yn ymsugno i fyny yr gymysgfa yna, a wedyn dwi'n gosod nhw'n gwylod y tin. A dwi'n gwybod chi, o, da chi'n gallu gweld i fewn yn y tin. Felly mynd trwy'r broses yna i gyd, nes mae'r tin i gyd wedi lenwi yn y gwylod. A be fydd eisiau gwneud wedyn, pan fai di gwneud hynna, fai jyst roed y gymysgfa yna ar yr wyneb. Dyn gweddill, fydd hwn, fydd am lot o hwn ar ôl. Ac be da chi'n gwneud wedyn ydy chwipio fwy o hufen. Jyst chydig bach o hufen chwipio, a cymysgu beth ar ôl o hwnna i fewn. A dyna sut da chi'n cael yr lliw. Felly, does am blas coffi yn mynd hwn. Just vanilla. Oes. So, sa ti ddim eisiau defnyddio'r gwirod? Coffi cryf yn neud y tro'n iawn, ydy? Bydde, A ti'n meddwl, sa ti ffili ffeindio espresso yn unrhyw le? Just coffi cryf? Coffi cryf iawn, siwgr, galon felys. Felly dim rhaid roed o fewn. Ia, dyna cwbl sy eisiau neud. A dyn, dyna fo, a dyn, da chi'n gadael o oeri wedyn yn yr oergell, droio allan, a dwi wedi peipio, chi'n gwybod, y gymysgfa hufen a gweddill yr gwirod a'r coffi. A ti'n meddwl y tins da ti fan'na nawr, mae wylod yn dod bant yn rwydd. Ydy, ydy. Reit, mae hwnna'n bwysig i gofio hefyd, ydy? Ydy. So dyna fo, cario ymlaen, a dwi jyst cwbl dwi eisiau gwneud i orffen hon, dwi'n mynd i gratio chydig bach o siocled, coco ar y top, a dyn dwi'n mynd i dorri fyny i chi gael blasu hi. Dyna cwbl sydd eisiau gwneud, mae'n hawdd i'w gwneud. Argoel, mae'n sydyn iawn i gwneud. A faint ti'n i gadw wedyn i cyn bita? Ddim yn hir. Wel, na, ddim yn hir, achos dwi'n mynd i bita i gyd, ond... A ti'n mor i'w ddau ddwrnod, ia. Fedrwch chi rewi hi, os dyn nhw eisiau, fedrwch chi rewi hi fyd. Felly dwi am dorri hon i fyny. Mae hwnna'n edrych fel rhywbeth mor gymhleth, mae e mor hyfryd ac oedd e mor rwydd. Hawdd iawn, dydy. Grêt.